Yeah, welcome back to the YouTube channel. And cameras akuluakulu pali nkhani zingapano zimene ndithu tikuyenda ndithu tigawane zimene ndithu zikuchitika kunjako. Anyway, tiyambe ndi ya ceasefire pakati pa Cambodia komanso Thailand. Yayi ndithu kuti ceasefire kumene ndithu anyamatawa ndithu agwirizana ndithu iyayi basi yayi pakhale zidapasi zikambirana kuti chochitika ndani. Pakati pano ndi kuti kumenyana pa kwathala pompo. That's a good news from Thailand and Cambodia. Actually, there is no winner in the war. Palibe amene amawina mu nkhondo. How do you feel killing other people? Right? Anyway, guys, imene yapita 10 ya number 2 tulowe tsopano ku UK. Sturmer. President wa dziko la Prime Minister wa dziko la UK wauza Netanyahu kuti iyeyo kukhale ceasefire. I don't know kuti it's a ceasefire. Kuti ceasefire imachitika ifayani. Ceasefire anthu akamamenyana. Komano pakati pa Palestine ndi Israel sikuti anthu akumenyana. Komano anthu wamba ma civilians ndi amene akuphedwa. It's either akuphedwa pokatenga chakudya kapena apo yaye akuphedwa ndi njala. Ndi zimene zikuchitika kumene kuko. Chifukwa ngati ili nkhondo okay, for example, nthawi nake pa nthawi imene ndakamba nkhani yokhuzana ndi I was so emotional, sorry. Komano I had to. Nthawi imene ndimakamba nkhani yokhuzana ndi ku Gaza nthawi nake and mnazaona comment imodzi ya munthu wina wake amene kuti musabakire anthu amene anapanga za October 7. And for me it was so strange kwanena kuti kodi anthu a October 7 munamva kuti okay anagwira kwa angati kuwapha kapena kuti kuwagwira ndikulengeza kuti tawapeza ndi awa tikuona ma asilikali aja mupeza kuti ndi akuluakulu okha. It's either mupeza Yahya Sinwar, mupeza Ismail Haniyeh, mupeza Daif, Muhammad Daif, something like that. Anthu ngati amene ajawo doti anaphedwa, right? Anaphedwa. Okay, it's fine. And nanga asilikali nzawo momwe anako akugwira nkumaphedwa ali kuti. Do you think Israel singafikire ndi intelligence yawo? So the issue here mupanga understand kwambiri sindikukamba nkhani yokhuzana ndi IDF, sindikukamba nkhani yokhuzana ndi asilikali a Israeli ndi Hamas. Sindikukamba za amene wawo amene otani tasiye pambalipa iwo azithana fanda asilikali okhaokha, right? Amene asilikali okhaokha amenewo. Koma panopa tikukamba zokhuzana ndi anthu wamba. Manambers amene tikutchula pano ndi anthu wamba. Anthu wambawo October 7 kwakhudza ana ang'ono like ana ting'ono. Azimayi, azibambo, anthu akufa ndi njala basi, kumangophedwa basi. Mupeza nkati mwa anthu amene ajawo siwonsenso amene amagwirizana ndi Hamas. Mupeza kuti ena even nkati mwemo ma Palestina mwemo akona kuti Hamas is a terrorist. Samagwirizana nawo. You understand? Okay. Iyo tisiye kokoko.
koma ntumbakamba za anthu awawa okhawa amene akumaphedwa awa, anawa, azimayi, azibambo, ana amene waso chifukwa yana kuyenera kuphedwa, chifukwa yana kuyenera kuzuzidwa, kulangidwa posapatsidwa chakudya mpaka nakufa. The issue here, mbosanapange comment yokhuzana ndi kuti yayi October 7 inachitika, it's fine. Israel yo ithana ndi amene ajawo. Intelligence yonse ayiwoja ndi intelligence, ali ndachina Mossad, ali ndi maspy ambiri amene amapita kukapeza akuluakulu acha. Amapanga bwanji assassinate anthu ambiri mbiri, koma tikukamba za awawa. Nde anyway, pena pake tiziganiza kwambiri tisana zinthu zikumazipanga follow up. Ife tikukamba za anthu amba, ma ordinary citizens, right? Nde UK poona so ndi imene zinthu zilili ku Gaza, anthu akungofa, UK yauza Israel kuti pakhale ceasefire, otherwise iwo mu September muno akuyipanga recognize, akutsindika kuti basi papezeke Palestina ija ikhale ngati dziko, state, ayipanga recognize ngati mene anachitira France. Zonsezo kuyipanga push kuti isiye zimene ikupangazo. Trump ana kuti ineyo ndi chabwino iwo akutero komanso France ikutero, koma ineyo I don't have to agree with it. Ndi mene wanena Trump mene. The issue imeneyo imene yapita. Tiyeni tipite no ku Ukraine. Masana tinapasana update, komanso pali update inaso yoti pali panthu okwana 16 amwalira ndithu ku Ukraine pamene Russia inaponya bomba ku ndende phwaso lidatu komanso ku chipatala, zimene that's zisakhala bwino. By the way, Zelensky akuti akufira kubwino kuti mwina wake at least pali hope since Trump wanena kuti tidikire 10 days. Koma mawu analyst, anthu amene amazipanga follow up za nkhondo bwinobwino, akunena kuti especially ngati Russia, akunena kuti chiopsezo zimene akupereka Trump America ku Russia chopanda ntchito sizingathethe nkhondo. Okay, that's another thing. The zinthu zili kumene kunitu mavuto ndithu ndi amene wawa. I don't know if should be. Anyway, nkhani yomalizira anthu mankhwala tena kuti zonse zakulera, mankhwala onse akulera kaya ma injection machani zonse zichazo zokwana 9.7 million ziwotchedwa ku America. Akuti bwana aziwotche kusiyana ndi kuti azitumize m'mayiko mmene amazitumizira ngati za USAID, chifukwa kuzipanga deliver kuti zikafike zifunika 167 million, 167,000 US dollars, 167,000 US dollars kuti zikangofika mja Malawi kuti zonse zakulera za ma injection za machani mezi. Nde iwo atsimikiza kuti zonsezo aziwotcha zibe ntchito, akuti basi za za USAID zija after USAID inathetsedwa nde koma bestiru panali stock imene iyi zinthu zoti zagulidwa kale za 9.7 nde akuona kuti basi ziwotchedwa basi zipite zimene zibe ntchito. Nde anyway, iyo ndi nkhani imene ili ndithu kwa imene kuku kwa America. By the way, anyani okwana 15 aphedwa ku zoo ina yake achita kuwapha chifukwa chosowa malo okhala. Nde ngakhale kuti anthu anapanga protest ku America tikose nkhani za ku America zimene zonse. Guys, nde anyway, good night guys, thank you so much. Malawian Cameras.